¿Qué onda, mis amigos? Buenos días, buenas tardes, buenas noches, a la hora que estés viendo este video. Estamos llegando ya aquí donde vamos a trabajar. Va a ser un bautizo. Ya por aquí ya estamos descargando. A ver si mi chavo puede bajarlo solo. Ahí viene, ahí viene. Para que vean. Se rifa. Por allá está la camioneta. Nos va a tocar aquí de este lado. De aquí para abajo. Está bonito el salón. Tiene una alberca por allá. Son 10 mesas, pero sí está grande el lugar. Ahí están los meseros. Ahorita vamos a acomodar y les enseño. Cari Sisa, la voz que enamora. ¡Hasta el cielo! Sitio Naucalpan, México. ¿A dónde te marchaste? No te puedo alcanzar. No hay noche que no llore, tu recuerdo me acompaña en soledad. En las estrellas busco algo. Claro que sí, mis amigos, ya casi estamos instalados hoy. Ya va quedando así el lugar. Acá va a estar la mesa de dulces, o la mesa principal. Tiene un inflable allá abajo. Y nosotros hemos quedado así. Vamos a estrenar dos JBL 1500. Allá están del lado derecho. Así vamos a quedar, vamos a calar. Claro que sí, mis amigos, ya quedamos instalados así. La pantalla va en medio, pero como le da el sol la quitamos mientras. Pero así quedamos. ¿Qué onda, mis amigos? Ya acabamos de instalar. Gracias, Maicon. Ya acabamos de instalar hoy. Estamos esperando a que llegue la gente con un poquito de música. Estamos descansando aquí en el... Ya está todo listo, miren. Según empezaba a las 3:30, pero no ha llegado la gente. Va a tocar en el audio un cantante de banda, se llama Cheque Barrera y Jova Barrera versátil. Nosotros empezamos como a las 8 y acabamos por ahí de la 1 de la mañana. Pero ya estamos listos. Calando un cumbión. ¿Suena bien el audio? Las JBL la neta levantaron, Esa es la canción. ¿Qué tal, mis amigos? Seguimos en el evento. Está tocando Cheque Barrera. Nosotros vamos a comer un taquito de carnitas. Como si fuera ahora, la primera vez, como si me quisieras, pues igual que ayer, abrázame. El sol, a ella, andará con la luz de la mañana, desea que el mundo sepa que me ama. También, mis amigos, estamos estrenando consola, una Behringer, la 802S. La verdad es que esta da mucho mejor audio que la que traíamos anteriormente. Está la compu, el DBX, el Pro 40 y el CS16000. Así es como estamos trabajando en esta ocasión.
hay gente, ya estamos recogiendo. Ya por aquí me están ayudando a recoger. Ya por acá ya no hay gente. Ya nada más dejamos medio audio. Ahí está la pantalla. A ver si alcanza a ver. La pantallita. Aquí se ve la cabina. Ya prácticamente estamos recogiendo. Acabamos temprano, de hecho hoy. Acabamos temprano, la gente se fue temprano. Son las 11:22, 11:22. Ya estamos recogiendo. Claro que sí, mis amigos, ya estamos cargando todo. Aquí está la camioneta. Ya por ahí están los bajos. Déjenme activar el. Ya por ahí están los bajos. Es lo poco que queda del equipo. Ahorita nos vemos. Vamos a acabar de descargar. Claro que sí, mis amigos, pues hasta ahí el video. La verdad es que ya no habíamos estado grabando por temas de tiempo. Pero bueno, vamos a regresar a tratar de grabar los próximos eventos que tenemos. Hemos estado cambiando audio. Por ahí metimos ya unas JBL. Metimos una consola más pequeña, pero con mejor calidad de audio. Nos vemos en los siguientes eventos. Espero que este video te haya gustado, que lo hayas disfrutado. No te mueras y nos vemos en la próxima de la serie.